Kipa um tah mai in, Pakai kum sem, tarik 21 June, kum 2020, Pate Nikho in pung lhung uva, masatah in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a het diu dei um tah chu, tuni hin kachate hi kakoma um un lang, tengle masanga hin kon un lang, Pathen henga phattheibohna konpeh leng ti hi katup tangei jeng in ahi. Ahivangin la, mun chom mun chom in hinkho imang uvin, hijongle i umna mun cheh uva natna jat chom chom tukum ding in, an neh tui don ho jong, sil le cheh ho jong lang, che le vah le na jong koima toh kimuto thei talou. Kholai len jeng jong, boi lah lah jeng ta. Hiche ho lah a kona, Pathen in mun cheh uva tuni chan geiya hin tuni thei tah jeh uvin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ihet diu chu, Letminlun ahin, alen pen Lamneihoi ahin, Letminthang ahin, Ngahneijo ahin, Sanhaolal ahin, Cheminhaochung ahin, amaho hi tuhin adang ho chu hin ji le cha ana nei cheh tauve. Aneo pen Cheminhaochung aumin, tuhin ama jong hi ji nei thei ahung hitan, chan geiya Pathen phattheibohna kana don jeh in, Pa Pathen aven kathangvah kit in ahi. Mihem hinkho kum sot dan chun, kum 70 hi mihem hinkho khat dinga Pathen in ana tep ahin. Tuni hin kei jong kasut dan in, 78 chana Pathen in eipu lhung jeh in kakipana asang in ahi. Hijeh chun, tuni hin nangho jong naumna mun cheh uva nakilungset dil dil diu kadei jin. Chutengle numei ho jong a inchennauva aji, najite ho nakithunun diu, najite ho toh nakilungset to diu, tu le cha ho jong nalungset diu, nangho inchen nakisem diu hi katup pen tah ahi. Ahivangin la keiya konin nangho imacha peh thei le hil thei jong kanei lou tapon. Ahivangin la kageldoh khat chu aumin, Noah chun cha thum nanei jin. Noah chate lah chun, Ham kitipa chun, milaipa chun, apa jamo, jukham sava a ana lupna chun, apa jamo chu amu in, selpeh louvin adalhah in, a u le anao chu agakou in, agaseipeh u le, a u le anao chu ahungin, pon ahin choi lhon in, ve pelou in, gal a konin pon kipu lhon in, apa chu pon gasilpeh lhon in, ajamo chu amu tapon ahi. Apa ahung lim a ahung kah phat in, pon khu teni chu phatthei aboh in, tuni chan gei hin akham kham in phatthei boh achang jing in ahi. Ham chu sanset achang in, kalhinlelna, kamelsetna jong nangman neimelkho lou ahi, tin Pathen in, Noah chun sanset apen. Kacha jongle chun, na u le nanao soh a na um ding ahi, ati. Tuni chan gei hin, Nineveh khopi jong khu, Ham kho satna chu ana hi, sanset chang ahi. Hia chu, tuni chan geiya hi, sanset chang nam mite chu, Ham chate, Ham chilhah ho chu ana hi jing ahi. Ajeh chu, apa melsel talou jeh u chun, apa alunghang in ahi. Hijeh chun, kei jong tuni chan geiya hi, kalhinlelna ho, kalhahsamna ho a, nangho neimelsel jeh uva, nangho chunga Pathen malsomna nahet lou theilou, kaginchat louva, Delhi lam jong hi ken tamtah kagel u, nanghon insung nabahsah tauvin. Tun Rajasthan lam, Bombay lam ti ho, ana nop, ana nop, nache thei ti ho bang hi kalupmun a kaga gel a ahile, loupi kasah in, keima mu thei jongle, chaten naga mu uva, naga kholai len thei ho hi, an neh tui don ho na kijom thei ho hi, loupi kasah in Pathen thangvah in kagel in ahi. Hijeh chun tuni hin na umna mun cheh uva lungmong un lang. Pasal ho ngen jong, na jite ho na voh lou diu, na lungset cheh diu. Tuni chan geiya kei jong kana tup pen tah chu, ji voh lou hi phapen in kamu in ahi, ajeh khat chu katahsa ahi jeh chun, nanu jong hi tuni chan geiya ken kavoh lou ahi. Hijeh chun, tengle ilunggel a um, im lou hel a seipeh ngai ahi. Hiti ho chu kadei pon, hiche nge chu kaduh pon. Tang kisei cheh jeng ding ahi. Hiche chu insung kilungset kipatna hung kiche ahi. Hijeh chun nang jong, nangho jong, insung ho in, na umna mun cheh uva mi seiset nachan lou diu, Pathen nahet ding diu. Pathen a kingai jing mi cheh chu Pathen in asuhmang nailou ahi, ti hi nasuhmang diu ahi. Tuni hin, Ephesi bung 6-na chang 1-na kona 3-na chan chu ve leu hen. Chate ho Pakai anu nasao. Hiche thupi ahi. Hiche athupi chu ipi ham ti ahile, leiset chunga nahinkho sotna ding ti thupi ahi. Leiset chunga ihamphatna dinga inu ipa ijabol ngai ahi ti hi nasuhmil lou diu ahi. Tengle, tuni hin, kei jong, nangho lungsetna le nangho kithopi vangin, Molhabong a kana um thei nalai ahin. Hijeh chun, kei um tahih jongleng, nangho, chung chu ho vang umna mun cheh uva, kho le veng inei lai hichule vang chu mun khat a i um diu ahin. Kho le veng jong inei tapon. Hijeh a chu kei jong tahin, hinkho hi genthei tah a, min haosa thu sei ahile, kana puna jin, ahivangin kasunga kaki-im jin, thu lah kakisei ngam pon, ajeh khat chu isei ahile, mi toh kikitoh thei pon. Ajeh chu haosa lui kihi chun, mi haosatna, chapang cha cha ho haosatna chu, thu katam sei ahile, housi thei hi chun, kaki-im in kamah tah in. Tuni chan geiya hi, kholai jong ha le lou. Tengle, meeting ho a jong hung che lou. Khat khat in hung holdoh jiuvin. Ahivang, ima kaseipeh nom pon ahi. Ajeh khat chu, keima lunggel chu, kin bou kakihet tan. Hijeh a chu, nanghon jong hitobang a chu, nahetnau, nachepnau chu, tun jong, haosa cha nahi jeh u chun nalunggel u jong, kiloikhomna, genthei hahsa vetna, nangho sakhao imacha um hih jongle, mi sakhao a um pou nasah doh uva, mi damlou hat nati u, mi del ti ho hi, nasomdoh peh uvin, hiche ho jong hi, haosa cha nahi jeh uva ti ho hi, na um den ahin. Hichun, phong kaphoh nom pon, ahivang la, hiche ho jong hi insunga dinga, bol tahtah go le, nang chu lolhing dih talou te hi, hijeh chu, na background dih pu le vek nom talou dih a chu, hiche chu hi ahi. Hijeh chun, kamoute ho jong, hoi keikei nahiuvin, namel jong hoi thei in, lekha hung them thei uvin. Hijeh chun, insung sem ding hin namopohna cheh uvin koi uvin lang. Tengle cha le nao jong hoi keikei. Pasal deite kahi ti hi sumil hih uvin lang. Hoi keikei nahung hin diu. Ti hi, Pathen in namalsom diuva kathumpi nahi. Mi toh kinah lou ding, mi seiset lou ding, insah inchang toh kitoh ding, Pathen het ding, ji jabol ding, ti pa hi nahet diu ahi. Tuni hin thu tamtah sei jongleng, phatchomna chu um jongle a um pon tin ahinla, kakham nom pen tah chu, Nanite ho jong aumin tamtah. Ajeh chu, hichu hi bom lentah khat ahiuvin. Ahivangin la aumnau nite ho jong chom tia um ahi chun, kei hi nani ding kahi ati uva ahile, kei min seipouva ahi chule, nangaisang jeng ding, nakimuto lou diu, kamute jong hin, nanite ho jong hin namel mu kha lou tahtah jong tam ding ahi. Hijongle, ahung kiseipi le, na welcome diu, nalungset diu ahi ti chu, la kihetsah u mai jeng tin tunin, kei jong kakipah in, hoikei nong mitbeh in, pate nikho a nakibeh ding atin, mitbeh eipeh in, kakipah in tin le, pate nong Airtel neipeuvin kakipah kit in, tua hi, kavet vet ding le tai. Kholai len na pa vang hung talou ding ahi. Hichun, kei jong kakipah in, naumna mun cheh uva Pathen in malsom un lang, phatthei boh un atin, nanatohna cheh uva lolhinna Pathen in peuvin atin, numei teni jong a inchenna lhon a Pathen in phatthei boh un tin, sum le pai angaichat nau hihen lang, hiti chun nei le gou angaichat nau ho jong Pathen in malsom un tin, nabonchauva, naumna mun cheh uva Pathen in phatthei boh tahen. Amen.